Hola, buenos días, ¿cómo están? Espero estén bien esta mañana del día domingo. Espero ya hayan desayunado y así. Y pues nada, que solamente los quería saludar y bueno, decirles que no se olviden de mí, vean mis videos, suscríbanse y bueno, no se van a arrepentir. Próximamente pues es que luego es difícil saber, o sea, hacer contenido y así. Pero próximamente haré un nuevo video. Los quiero mucho, vean los videos y bueno, nos vemos en un próximo video. Sean felices. Bye.